Mae fel y BAFTAs yma yn Gylch y Defed, pencampwriaeth ar ôl pencampwriaeth. A ni nawr yn cael cynlyniad, dwi'n meddwl, pencampwriaeth y Brydau Prydeinig cynhenid. A Deo, lle mae am fynd? Mae wedi mynd, dwi'n meddwl, yn barod I Tydwr Joseph? Ie, yna chi, ie. Wel, mae'r dyn yma, beirniad, yn rithro trwyddyn nhw yn gyflym tu hwnt. Yndi, ofnadwy ag ydi. Eto, par neis ofnadwy, maen nhw'n flasio ofnadwy sbio yn nhw. A mae dda gweld y bridiau yma lle'n cael i arddangos. A mae'n rhoi llwyfan ychwanegol iddyn nhw, yn dyfa, achos yn aml iawn, wel, yn y ffair yma, dim ond y Beltex a'r Texels, y Brydau Cyfandirol a phwysau'r ciged sydd fel arfer yn ennill yma, prif bencampwriaeth. A mae hwn wedyn yn rhoi llwyfan ychwanegol i'r Brydau eraill. Yn sicr, yndi. A wedyn, y Cardydd yn ennill y Gilwobr. Ie, war y teg, a mae'r ein yn par pert ofnadw. Cymoliaeth tu hwnt i'r Llanwennog sydd ddod mor agos â hyn i ennill y ddosbarth môr hyn. War y teg yn nhw. Wel, diolch o galon. Bydd Taylor Josephs wedi cael llawn bola o siarad a fi'n union, ond dyma ni once again. Did you expect that one? Pardon? Did you expect that one? No, I didn't, not at all. No, it's lovely for the Welsh mountain breeds. They're a smaller, harder type of sheep. It's nice to publicise them and see them doing well in the fat stock ring. So, You've got a few Texels and a few of these mountain breeds. How do they compare? The mountain breeds excel probably at lambing time. They're hardier, better mothers. They're easier to look after, and yeah, we love the hill breeds at home. They're a treat to work with. We can't lose the hill breeds. No, we can't. There'll always be a place for them. Yeah. Congratulations. Thank you very much. Thank you.